Guys, welcome back to my channel. Malam ini malam hujan di Sri Aman. So, pada malam ini kita berkumpul bersama rakan YouTuber kita di rumah Dexter dan Ibu Bajik. So, Senuju sama Abun masih on the way, belum sampai sudahlah. So, kita relax malam di sini di rumah Dexter di Sri Aman sini di perumahan. Dan sambil-sambil ada BBQ di rumah Dexter sini guys. Stay tune. So, kita sudah sampai. Hai Nano. Terbaik. Terbaik lah. Tak tak. Jangan sepiak. Oh, okey baru sekali dah. Sekali dah terbaik. Ah, am. No, mama mana babi? Am. Nemu mai mai kita. Oh, itu ibu bajik live terbaik. Nemu dah. Aku belah dalam bilik, so beluar ni nak ngurus. Oh. Am, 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 am. Wah. Dia sudah standby guys. Hai uncle. Selamat malam. Dah kalau kalau tak dapnya. Oh, ini lama dap. Hmm. Live. 7.30 baru masuk sebulan. Live ini. Pak sabun. Ah. Oke. Apa kabar? Bagus. Lama dari toko. Lama kan aku udah madarnya. Lama sih lama aku. Ingat ya. Aku menangnya narik itu kami kami kan ya ada sikit dah. Ke kucing. Aku udah mana dari itu magang kami aku ngono ya. Nah, kita bisa mawai itu. Hmm. Nyawa ke den sih dah ya. Asil lo kia si ketua ada ya. Tuai jalan ngo kabannya. Ora bujang. Ini enggak? Oke. Ya. Ya mau langsung live. Nyok nyok ke pangatuno, orang tua ke pangatuno nya. Ya. Bawangnya ke jam ngasuh ya. Jadi guys, ibu bajak nunu ke kita ya. Ora la la la. Tok nak tak ya. Sige bakar. Kali kamsut tolong kam. Ya. Jadi ini tadi itu. Asal tamak bilik ke pindah. Oh, asap masak ya. Oh ya live tadi. Setengah jam direk. Aku pada outing game aku itu aku nak ngomong aku. Tuno, tuno. Ada ada yang kurangnya tadi. Eh, malas ke sini ya, kayak tadi. Apa kayu dah ni? Lalu pek-pek dia. Hah? Kayu, nama dia. Ada ada. 34. 34 ni ya. Ah, tapi cepat beli. Ada angut paduk pula itu. Nak pek padamnya. Ge. Ya, padam aku tadi. Apa tu lo eh tiba-tiba padam. Ya, eh, nenek live lah aku mak. Boleh mana? Eh, dia padam-padam aku nak angut semua pek. Agak angka dia kurang deh. Ada lagi angka dia kurang. Oh, udah baju ya? Udah baju ya? Terbaik. Udah baju. Udah baju terbaik. Udah baju ya? Apa jual? Dah. Sikap main buat ah. Ni, Berapa kali boleh fight lah? ni terkurang dah. Ya. Ni terkurang mumui dah. Dia salah kurang aja. Hmm, Kau ya. main aman tak? Cute. Baru beli? Ya. Mumui sida nano bisi nya si tekura baby tekura. Nama ya? Sebuti. Sapa aku ya? Sapa? Pengabang ni. Tuai rumah. Aku nentu mai menu nama menua orang jadi. Oh nentu aku. Ti Hmm. Sebuti. Ku bepasa tu ba suai tu bepasa-pasa tu. Aku ba dia bepasa mamai. Oh. Lapo. Tara guys, kena aka diri empu kena sesais ari nyampu simen. So iya ni bapa Dester guys. Eh, nadai mandai. Oh, ai balang nya. Sempat tadi kami ke aku shooting dah lama. Baru udah oh kasih ya. Kasih orang jual kasih ya. Kasih aku udah shoot shoot shoot. Udah aku sampai ujung lalu nyoba gaul lalu pulai lalu lari. Hmm? Apa? Kenyang kenyang kami tu. Nganti sida ya lah. Nganti nya engka dua ya lapar. Ya perut nya maya je sepeda serati perut dah. Ngam ya. Hmm. Pergilah. Suruh aku bermalam. Suruh aku tidur aku dia. Enda ulih tukar shift. Ya kerja pagi. Hari Minggu. Hari Minggu kerja pagi. Oh. Hmm. Tumu tidak on mesti bai. Ya, Tumu. Bai. Seduai bisi utang aku nemu deh. Bisi utang aku seduai. Pansa ai aja aku seduai neh. Pei. Pansa ai aja aku. Hmm. Jane. Asil ngau ketuai nadai. Russell nadai. Ah, si jagung. Jagung sampun tu. Hmm. Beli ke berapa? Apa sekilo setengah pakai. Suai dah ja. Jago aku. Kantu wak wak tu. Aku tentu. Siapa terlibat dah? Ya di bawah. Di dalam ila lah ngambil. Dalam dia. Ayo, mantap. Ayo, ha. Pos. Pos. Wah, Gua guring. Ya. Dia balik merek dia lagi. Bisik merek ke? Sampai bisa. Pakai beg apa? Tu komen belakang. Ya. Guys, topik makan guys. Baik makan. Jago tambah. Ya mai lah jago sampul. Ya. Eh, jago sampul ya mai lah. Belum kita tu. Dia terenya. Ya. Dia kami konten saja. Kau panggil? Kau tahu kan tepuk kapi. Ino. Tu panggil. Balik balik ke balik ke pantai. Hah? Eh. Ngapi ada. Pelak pelak pelak. Biar buat nak. Oh, boleh ke pantai. Betul kedai no. Ya. Dia sudah pada. Jagung sampun guys. Aku Nadai lah kakak. Kita baju nak nói à. Đó. Pada ada saya siapa. Biar ya to. Biar heko. Ya tu. Biar terima. Udah ke terima. Asu anggap biar ke. Oh. Awak nak tenang lengkap baju Brunei nak. Nya belama. Aku meda kunting kena je baju yang belama. Meda kerja ber Brunei. Dia bilik tu ya. Dia bilik tu ya. Hey bro. Terbaik. Hmm. Ini tahun ko apa tujuh. Kelapan masih sampun. Kelapan. Jalan semujan. Semak ke lah. Semak tapi petang. Teng. Hujan? Dai kena nya separahan. Ada hujan Adin? Oh, ada hujan, hujan lah. Benih hujan, hujan. Oh. Woi. Mana mana? Ya, balaku. Cik, tapi masuk dalam ke jauh ah? Jauh. Hmm. Sejam lah, sejam lebih. Cik, hari ni hanya jauh ke ya? Jalan lama. Jalan lama. Jagung. Tapi saya ada si ambal, benar sih si ambal. Eh, Borongan, borongan. Rungan. Barengan ada di tangan. Ya, orang semua ada. Lupa di ini bisa lagi. Lepas belum ada. Ini lagi lah. Minggu dua minggu lepas eh. Oh, dua minggu lepas lah. Ini terajak orang tiap ni terjual dia dia lepas buat ya. Dua dia syau ni bersampun ni tarik. Wah, wah. Nya dua lawan. Kompak. Lepas. Cái là đâu? Mendak lai. Ya, enggak ya. Apa bisa? Apa nya lingkar aku bisa ke. Ni nama dua kita sampun dia. Lagi bersampun. Aku tu rumah, aku dek pelak kerja aku lima. Syak, lu pula. Ana ngiga kau. Dah pergi orang. Oh, nah, nak aku ngau kuwi pagare. Aku dah bang sao. Tapi itu apa ni? Tổ là bằng cuộn sai tao mai rồi. Để cho ngai của Bari asuh ku ngambil kriwa. Balai ambil. Nasib kak biasa. Beli beli orang ya. Beli bisa ya. Beli dua, baik tiga. Eh nya, kena kayak ngambil nya. Eh kena kayak Tiga kena kami dah buka kau yang teh. Gila apa ya? Kalau dia coba, pakai. Mendua bila apa ya? Tiga gignya pakai. Tiga gig dai. Nama jagung. Ketam sekilo setengah aku dah tarik. Meh ya? Dai. Dua aja. Tiga mak. Oh, kita tiga mah ni. Hmm, kami dah aja. Dah betul no apa yang bukan lo. Nama nama bangai. Nama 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 bol bangai. Ya, ada dia bangai aku ya. Nya nya nya. Tanya dia, dia. Dah, biar tanya. Dia punya lagi sengaja. Enggak betul kan ya? Eh? Oh. Betul kan? Dia tiupnya ya. Dah, bawa lagu kamu siang ah. Oh, bedaunya ya. Kita bedau kelalana. Dah. Kami udah. Udah, udah, udah berlakuan tuh ya. Tapi udah saya radio tiup. Radio. Radio tiup. Udah ya, aku mau ngomong, mami. Ya, masuk ada lain untuk apa? Kamu makan ni? Đây nó mua tôi shooting đó. Nó ngomong, nó ngomong mà đây apa itu shoot member dia tôi bị cái jari ini Ah. tau. Labuh agi mah. Cuba diatu ga deh takut agi di kamera agi eh. Ya apa ngirup agi mah takut depan kamera. Diatu ga. Di kedai belagu ngeteh speaker. Sebab lagu ah. Balat viewer. Viewer tinggi meh. 23,000 dah 13 jam. Ngempa belakang te. Ah ngempa belakang te dah nya. Te satu nya lah. Viral iya ngempa belakang te. Buat ngempa belakang dia viral. Eh dia sudah tidur dah. Eh, sama dia. Apa aku selipar apa ya? Aku selipar aku. Ya, ya, ya. Udah. Ikan soyak guys. Darah bergaya, dah lama lagi. Ikan soyak. Darah bergaya. Darah bergaya. Darah bergaya. Tu mayuh ah. Teh lalat iya, eh kata lalat. Dari Kalimantan iya magang. Ah kami apa? Kami bedau. Ah bedau. Tajuk ancestor kali ni. Okey. Sudah ada lah. Di di nak? Sebelah ya, itu cerita darah darah nama darah nama darah nama apa? Darah bergaya pun cerita kan. Sebenarnya kami kami nya tiga kali lagu nya, sekali dua tiga iko. Tapi te nyuruk diri, aku pun nyuruk diri, beri dorongan ngagai iya. So empu lingka. Pun lagu nya rancak lah. Yang ti ingat tua jaga. Dia jaga amat tumbuh salai belakang. Tempa bahau. Tempa bahau belakang. Lagu nya akan keluar lewat channel ya Lingka Sampun Darah Bergaya. Bila? Cukup rancak, cukup degum. Kami sun lah sebedau Christmas lah keluar tu. Sempat? Empa. Dah lama. Okey. Tak promote tak? Ah. Ah, sebut mimit lah, mimit lah, mimit lah. Mimit lah. Mimit lah. Kira first sentence. Ah. Ni kan jadi penyanyi bukannya. Ah, mimit mimit je lah, mimit je, mimit je. Ni adalah lagu Asik Ganan belum ah. Okey. Kita akan dengar mimit je hari ya guys. Ada aku, ada ingat game. Ada ingat? Break saya tak. Agi merah. Ni lem ni lah. Tu lem. Ni merah. Lem. Lem ngam, lem ngam. Boleh. Nak boleh ngam nya. Oh. Nak lihat ya. Jago tu lingkar tu. Hai. Kai. Kai. Bagi jago tu lingkar mana ke? Bola. Kami dua. Ya legit makan nama tarik. Nami teh. Sumai bila apa ya? Tiga teh ya apa ya? Ni. Tu ngam tu. Dia kemana kemana dia dia kau? Hmm? Kemana kemana dia? Kan aku dah lama ada kedai ya. Kemana kemana? Pembio. Dia pasti kami tiga kaki ke serapan dia. Aku dah ada kedai. Nak ada itu aku kono ya. Nah, dia lah benar kau. Mana jadi? Hah? Jabu saya. Gelap. Jabu, ya, okey. Kau banyak ke bisik. Aku tak cek ya. Kira musim Brunei lah tu. Asa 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 kami basok kena basok kena lah. Cahi jam pasal. Nah. Angkai bahu. Nah. Ya dah ya. Apa kakak tu? Banyak dah. Dua. Bang agak. Jadi aku. Kau main kuanggol punya tadi. Ayah, mesti hari wajah tu. No. Puas. Dua kali rumah. Kasih kuat. Malu aku ya. Gila tengah malam. Abun kau abun okey. Abun cepat lapar abun. Dah kenyang aku lagi tengah malam makan baru ya lagi. Dah, kamu tinggal nombor kasih tu. Nombor enam dah apa ya? Dah set out tu. Dah set out. Ni, boleh tu. Ni bagi. Sama. Nya jangan jangan. Tokai berau dengan lingka. Yang gede punya. Ni ni kuah. Tu Brunei tu. Brunei. Salam tu. Ya. Ini kalau bahasa saya. Sejalai tu. Ada ada kumai udah PWS sebenarnya tapi kejadian dia. 10 igi video keluar apa ni kena bajunya? 10 igi video yang keluar nak seminggu tu. 8 igi si kena baju tu. Dia dia kuat dia temu sekali. Ada peta dia. Ada heboh yang ada. Oh, boleh lagi tu Brunei dia. Dia baik. Apa? Saya boleh. Saya. Dia berdua dia.แล้วก็ตีเงี้ย Ada tu tidak. Ah, lu Ada di. Baju nanya di. Oh. Menua ya? Dah boleh dah. Lem tu capek. Kamu kau. Ah. Ah. Siapa? Dah lihat. Oh. Tu boleh ke tu. Uno barang banyak. Oh. Ini udah cukup. Dah. Apa mau buat tanah? Benda tu pasal menak lah itu hujan. Ya, meh. Ada. Malam banyak hujan, boleh ke malam ya. Tadi tadi siang, okey? Ni tu lah air tu. Tu tu. Tong. Yang. Sama mahu. Dah. 这个泡面，我知道。 Mie lingka. Malam tadi tiap. Hah? Hah? Malam tadi ke? Rumah kami sembayak dah. dah. Mbak. Sembayak. Oh. Besok malam. Oh, lagi. Oh. Apa? Pagi dah kau dulu kau. Kita jam eh. Này ada dia jabo kau payah tai. Semua. 阿妈，我要洗手。你你你你 Nya bang kau buatnya. Nanti nyamai kena kuat. Ah, kena gua banyak. Sepuluh nanti nyamai kena. Palo palo. Palo lo. Dia kena nampak belakang. Belakang. Ah, okey. Bang bang tempayan. Ah, okey. Ngai kau ye. Ya hai. Eh, malu lika dah tu. Sekumel dah pulai POS. Okey okey, dia. Dia. Umpura ya. Nah. Kawan era. Kunak mala? Jun ya. Agent ya. Ejen yang nyuruh barang ni lah. Bạn mau pe piu mà. Ya. Ở đây cái tỏ mà. Anang mehmuan. Hah? Berdua. Pat ngoko. Ba deh kawin. Sampai. Oke, kini matuk kuat tu. Aku ngide-ngide dia tu apa agak pada cerita. Kuat. Yang ini video ni dia hama. Apa bahung tak apa. Dah. Dari mana kemenangan malam tu aku dah. Apa penangan? Kemenangan malam sebenarnya mana? Dia negeri kelab ni. Mana ke? Tak mungkin. Aku cucu ndak, Nó mà cái này. Kau apa dia? Kakak kakak. Akai, akai. Ah, tepat eh. Hmm. Kai. Kai, nye. Nye. Itulah. Kemarin ada si jumpa pengaruh tu ya. Oh mungkin agak cuma. Oh ma oh. Udah sepu te magang nya dia. Asa ngapa. Sama aku penyanyi nya. Sekali enda aku ngadang Terurai amat aku manjung teperindang Aku tasai ke empelan miang padi Empu diri empu di penyati. Boleh apa aku lagu tu? Boleh? Nasib bintang pengerindu Sama ulih beretan ke Oh. Amat berhati. Geram lah tu kuak. Geram. Okay. Feeling na wak. Bukannya bisi orang ku madah ke dek. Iya enggau siko nya bini bini nya baik ke dek. Wah.